Ya, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur man bandu Tuhan, bekas pengarak-ngarakndu, bekas penemanindu. Banci kami pulung bas ingan enda lit i bas mejuah-juah. Kentisik nari ate kami benaken kami ibadah kami Tuhan, Kam dage jadi sukut i tengah-tengah perjumpan kami enda. Kam si mereken keriahen ukur pe nandangi pandita kami si mabai kebaktin enda bage pe liturgis. Tuhan, berekenndu man bana kemalemen ate, gelah katana kari banci seh man kami. Kerina si muat bagin pe i bas paksa enda Tuhan, Kam si masu-masusa, berekenndu keriahen man kami kerina, gelah alu bage kebaktin kami bas wari enda banci erdalan alu mehuli. Bagem Tuhan, reh kami ku Kam, i bas gelar Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami, si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. Turang ras senina, minggu enda igelari Minggu Advent si pemena. I ja kita ertima nandangi kerehen Jesus ku doni enda. Bagi kalak Israel, si ertina nandangi kerehen kalak si ipadanken Dibata, si mulahi ia i bas kiniseranna nari. Bage me kita pe i bas minggu enda, ertima nandangi kerehen penampat si rehna i bas Dibata nari, si ngasup mulahi kita i bas perbebenta sekalak-sekalak. Orat nggeluh si payo, i bas mengketi Minggu Advent e me, nggeluh alu saber dingen megenggeng. Tuhan pedas mereh. Alu mehamat perpulungen, mari ras kita tedis kerina. Ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 294. I bas gelar Dibata Bapa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Dibata reh ndahi janah ndilo kita kerina, gelah ikut dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Amin. La kin ietehndu maka kulandu e me rumah pertoton Kesah Si Badia, ringan i bas kam dingen si ibereken Dibata man bandu, dirindu e labo kam empuna. Erpalasken 1 Korintus 6 ayat 19. Erpalasken Kata Dibata enda sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 317. Perpulungen kundul. Pujin kerna perbahanen Dibata. Nina Dibata, "Enggo Kuidah kuga serana akap bangsangKu. Enggo Kubegi ia nderkuh man bangKu. Kueteh kerina kiniseranna. E maka Aku jine reh nusur mulahi ia, gelah Kutaruhken ia ku ingan si enggo Kupesikap man bana. Aku kap Tuhan Dibatandu si mulahi kam i bas kiniseranndu nari. Dibata si lit ope denga tembe doni enda. Dibata si maba kiniraturen ras maba kiniulin i bas kasakai si Kudahiken. Aku kap Tuhan si jadi bapa nandangi anak melumang, sekawal ras penampat diberu balu-balu. Aku kap Tuhan si megiken penderkuh si musil, si la dat keadilen." Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden nomor 203. Ketedehen ate manusia kerna kerehen Dibata. Turang ras senina, mari dage radu ras kita nuriken ketedehen ateta man Dibata. O Tuhan, asa kai nari ndekahna pusuhku ertima nandangi Kam? Asa kai nari ndekahna Kam terbuni i bas matangku nari? Asa kai nari ndekahna aku nggengken kiniseran? Asa kai nari ndekahna mesui pusuhku suari ras berngi? O Tuhan Dibatangku, perdiateken aku, dengkehkenlah pertotonku, bere gegeh man bangku, gelah ola aku bene i bas kinilangasupenku, i bas aku celus. Pulahi min aku, o Tuhan, sebab tetap aku ernalem ku bas keleng ateNdu. Kekelengen ni Tuhan, mari sisehken pertotonta sekalak-sekalak, mindo penampat man Tuhan i bas paksa teneng. Sisehken pingko-pingkonta man Dibata alu ngendeken Kitap Ende-enden nomor 304. Padan Dibata man si ngarapken Tuhan i bas geluhna, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Nina Tuhan, "Tapi genduari reh me Aku, erkiteken kalak musil enggo itindih, dingen kalak si niayak-ayak kelsehen perban suina. Kubereken me man bana ketenengen si enggo ndekah iarapkenna." Meriah ukurta i bas kita enggo ngaloken padanNa, e maka rende kita i bas Kitap Ende-endenta nomor 282. perpulungen kundul, seh kita i bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Jeremia 33 ayat 14 seh ku ayat 16. Jeremia 33 ayat 14 seh ku ayat 16. Mari ras-ras kita guna ngikutisa. Nina Tuhan, "Seh me paksana Aku nehken padanKu man kalak Israel ras Juda. Tupung e pagi Kuangkat sekalak raja si bujur i bas kesusuren Daud nari. Raja e bujur dingen adil perbahanenna i belang-belang negeri enda. Kalak Juda ras Jerusalem ipulahi me jenari nggeluh me ia i bas dame. Kuta e pagi igelari kalak Tuhan kap si ngkelini kita." Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Maranata. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur ikataken kami man baNdu, i bas kejuah-juahen kesehaten si iberekenNdu man kami, i bas pekesahken kami berngi ndai, medak i bas mejuah-juah, ukur kami sapa, mata kami terang, i bas keleng ate ras pasu-pasuNdu. Jenari Bapa, ipetunggungkenNdu kami guna ngikuti kebaktin secara online i tengah-tengah gerejaNdu GBKP. Tek kal kami Bapa, amin japa pe kami ringan i bas paksa enda, i bas ngikuti ibadah enda, Kesah Tuhan gemgemi kami kerinana. Terlebih-lebih Bapa, mindo kal kami perkuah ateNdu, i bas kami megiken kataNdu. KesahNdu si Badia dage si ngajari kami, sebab tek kal kami, kataNdu ngenca tahan seh rasa lalap dingen seh rasa lalap, dingen ngasup mpekeke ukur kalak si nggit nipatisa suari ras berngi. Janah Bapa, i bas perkuah ateNdu tek kal kami, kataNdu si ialoken kami bas wari enda, mereken jabapen man kami i bas erbage-bage perbeben pergumulen kiniteken kami. Sampati kemahenNdu Tuhan, gelah kemahenNdu pe ngasup nuriken kataNdu, sentudu ras peratenNdu. Bapa si ni Surga, alu kerendehen ukur kami mindo kal kami man baNdu. Ngerana Kam man kami, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. I bas gelar Jesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbahta i bas minggu enda, Minggu Advent si pemena i bas tahun 2021 enda, ibuat i bas Kitab Padan si Mbaru, surat Rasul Paulus nandangi perpulungen Tesalonika. Suratna si pemena, 1 Tesalonika, bindu 3, menaken ayat 9 seh ayat 13. 1 Tesalonika bindu 3, menaken ayat 9 seh 13, alu judul perikopna enda mekap, Sura-sura Paulus guna mulihken ndahi kalak Tesalonika. Bagenda katana man banta. Genduari banci kami ngataken bujur man Dibata, erkiteken keriahen si lit i bas kami, i lebe-lebe Dibatanta erkiteken Kam. Suari ras berngi, ertoto kami man Dibata, alu ukur tutus, gelah banci min kami jumpa ras Kam, jenari itambahi kami kai si iperlukenndu guna kinitekenndu. Dibata Bapanta, ras Tuhanta Jesus min nikapken dalan man kami, gelah jumpa ras Kam. Ertambah-tambahlah min ibahan Tuhan keleng atendu sekalak-sekalak nandangi si debanna, bage pe nandangi kerina manusia, seh maka keleng atendu e bali belinna ras keleng ate kami nandangi Kam. Alu bage, ipegegehi Tuhan me ukurndu, janah jadi serta dingen badia me kam i lebe-lebe Dibata, Bapanta, asum reh pagi Tuhanta Jesus ras kerina jelma si enggo jadi sikerajangenNa. Seh i jenda me Kata Dibata si jadi bahan khotbahta. Mejuah-juah, selamat wari Minggu, salam sehat man banta kerina. Selamat Minggu Advent, Advent si pemena i bas tahun enda. Kata tema si seh man banta i bas minggu enda me kap, serta dingen badia i lebe-lebe Dibata. Serta dingen badia i lebe-lebe Dibata. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, i ja pe kami bas paksa enda. Minggu enda sada minggu si cukup istimewa kal nandangi kita. Nandangi kita, i bas kegeluhenta, i bas perdalanen kalender gerejanta. Maka istimewa nin kami, enggo silikuti, silakoken, ikuti Pekan Kebaktin Keluarga sada minggu dekahna. Jadiken jabungku, jabundu, jabunta kerina, jadi jabu si mehuli. La terjeng e saja ngenca kekelengen Tuhan. Minggu si lewat, kita enggo ngikuti lakon persadan si badia, si ningetken man banta kerna tanda keleng ate Dibata si luar biasa nandangi aku, nandangi kita kerina, khususna nandangi jabu-jabunta. I bas tanda lakon persadan si badia, maka jabu-jabunta kerina jadi jabu si mehuli. E maka pas bagi kata tema si seh man banta ndai. Aku ras kam, kita kerina enda enggo igelari kalak si serta. Aku ras kam, kita kerina enda jadi anak-anak Dibata si serta. Aku labo la serta, kam labo la serta, kerina kita serta. Sebab engkai maka kataken kami serta? Kerehen Yesus ku doni enda, kematenNa i kayu persilang, karya keselamaten si ilakokenNa nandangi aku ras kam kita kerina enda. I bas kematenNa i kayu persilang erbanca aku ras kam serta i adep-adepenNa. Erbanca aku ras kam jadi serta i lebe-lebe Dibata. Siakui, gegehta labo lit erbanca kita serta. Kiniulinku, kebeluhen ukur, kebeluhen aku rukur, perbahananku, la lit si erbanca manusia enda serta. Pala arah kerehen Jesus ku doni enda. Reh Ia ku doni enda, tadingkenNa BapaNa, tadingkenNa Kinirajanna Surga, jadi manusia, melihe muas, ngandung serko, jenari mate i kayu persilang. I bas kayu persilang itebusiNa dosanta, keke i bas si mate nari, kundul i bas kemuhen Dibata Bapa. Em tandana ngangkatken kita kerina manusia enda jadi serta i adep-adepenNa. E maka ula katakenndu, "Aku la serta." Ula kataken maka kita enda la serta, kita kerina enggo serta. Kematen Yesus i kayu persilang sekali ngenca guna keselamaten manusia, guna ngangkatken aku, ngangkatken kita kerina, gelah jadi manusia si serta. Ngangkatken jabu-jabunta, gelah alu bage serta i adep-adepen Dibata. Adi bage, kai dage dahinta? Adi aku ras kam kerina enggo serta, kai dage dahinta? Dahinta rikutken kai nina Rasul Paulus, bage pe i bas kitab Jeremia, si jadi bahan ogen ras khotbahta i bas minggu enda. Si pemena kekelengen Tuhan, adi kita enggo serta, dahinta e me kap ncidahken dirinta. Ncidahken dirinta nandangi doni enda maka aku kalak si serta i adep-adepen Dibata. Ncidahken man doni enda maka kita serta enda erdandanken keleng ate Dibata nandangi kita. Carana, nina ndai Rasul Paulus nandangi Timotius i bas kitab Tesalonika. Nina Paulus man Timotius, adi sioge bas kitab 1 Timotius 4 ayat 12, nina bagenda, "Bage maka ola kal pelepas ise pe mapas man bandu, erkiteken kam nguda denga, tapi jadilah usihen nandangi kalak si tek." Jadi usihen me kita enda ncidahken kita serta. Ola ise pe mapas nandangi kam. Ola ise pe mapas nandangi generasi muda si jadi berkat. Ula sempat kalak mapas, sebab kita jadi usihen nandangi kalak si deban. Tandana aku serta, kubuktiken diriku banci jadi usihen man kalak si deban. Enda me luahta, luah minggu Advent si pemena. Advent ngajari kita guna mperingeti ketubuhen Yesus ku doni enda. Advent mpersingeti aku ras kam maka Tuhanta reh me pagi mulihken, jumpai aku ras kam guna petangkas kemulianNa. E maka dalanta guna metunggung, guna dalanta serta i adep-adepen Dibata. Cidahken dirinta enda berkualitas. Cidahken anak-anak GBKP enda e me anak-anak si serta i adep-adepen Dibata. Cidahken generasi muda jadi berkat nandangi sekelewet. Terlebih-lebih nandangi Natal me kita enda. Mana generasi muda? Cidahken maka generasi muda i bas masa-masa Covid enda, masa endemi enda, orang muda bisa mengkemas, mbabai kalak guna mperingeti gua Yesus lahir i doni enda. Mbabai kalak si reh guna mpersingeti ia, maka Dibata reh me pagi. E maka ola pelepas. E maka nina i bas kitab 2 Timotius 4, tandana kita serta ncidahken man kalak si deban enda, kita enda e me kap laskar-laskar Kristus. Laskar-laskar si akan maju dalam pertempuran. Natalta tahun enda jadi pertempuran man banta. Berita PPKM level 3 si mungkin jadi i bas bulan 12. Gelombang ketelu i bas bulan 1, bulan 2, pandemi Covid. E sada pertempuran nandangi kita. Maju sebagai laskar. Laskar Kristus si labo pernah talu erdandanken perbeben. Laskar Kristus si labo pernah talu erdandanken pinakit. Laskar Kristus si labo pernah mengeluh erdandanken situasi jabuna la bagi ukurna. Ia akan berperang maju erdandanken Tuhan kap jadi pemimpinna. Si peduaken kenca kita ncidahken dirinta, isingetken ndai i bas kitab Jeremia, maka kegeluhenta enda harus maba dame, alu nggeluh ertoto, jumpa, nambahi kiniteken. Maka gelari pagi kuta e, Tuhan kap si ngkelingisa. Geluh manusia, geluh kalak si ngaloken berita Advent, geluh kalak si enggo serta i adap-adapenna teridah arah nggeluh ertoto, jumpa ras kalak si deban, la terjeng jumpa, tapi pegegehi kiniteken kalak si deban. Paulus katakenna, "Ndiganlah kita jumpa, gelah sampur ateku tedeh, dingen kusehken kata si mungkin saja banci nambahi kinitekenndu." Sampur kal tedehta kekelengen Tuhan i bas Natal enda. Mungkin situasi Natal tahun enda mungkin ka labo bagi biasana. Tapi bicara jumpa kita, jumpalah nambahi kiniteken. Gundari masana, lanai bo kita nuriken kerna perbeben kerna Covid. Lanai bo waktuna kita nuriken aku bagenda kena Covid, aku bagenda mesera nandai kena Covid, aku 2 minggu isolasi, aku 3 minggu, aku sebulan. Aku usahangku mate erdandanken Covid, lanai masana kita nuriken si e. Tapi nuriken kerna kemulian Dibata. I bas kam sakit e gua Dibata nemani kam. I bas kam gagal i bas proyek usaha ndai uga Dibata nemani kam. Tek kal kami, mungkin saja kita si hadir i bas kebaktin ibadah online enda, paksana kal kam kena sakit Covid pe, si mungkin saja harus isolasi. Tapi kam me laskar Kristus. Ula talu kerna si e. Tek kal kami kam si hadir i jenda mungkin saja lit persoalen genduari si hadapindu. Soal jabu, soal anak, soal perbulangen, soal ndehara. Tapi nina i jenda, jumpa ertoto nambahi kiniteken. Seh paksana pepagi i bas Natalta bagia kal kari turi-turinna. Tapi jadi keriahen nandangi kita kerina. Si peteluken kekelengen Tuhan. I bas masa-masa Advent enda, bagi nina Rasul Paulus nandangi Timotius, nandangi perpulungen i Tesalonika, "Adi laskar kam, ola kam ijolah-jolaiken doni enda." Ula kam ijolah-jolaiken doni enda, ula kam talu erdandanken persoalen e. Sebab kai? Kam labo kalak si sembarangen, kam labo kalak si biasa. Yesus reh ku doni enda ngangkatken manusia gelah meganjang. TadingkenNa inganNa si dem kal kemulian, reh ku doni enda, ngangkatken aku ras kam jadi anak-anak Dibata si luar biasa. Ula katakenndu kam la luar biasa. Buktina Natal, Advent, ngatakenca kam, aku, kita kerina anak-anak Dibata si luar biasa. La terjeng si e ngenca kekelengen Tuhan. Kerina persoalen kegeluhen enda, Tuhan si ngkelingisa. Aku tidak akan pernah kalah oleh persoalan hidup ini. Aku tidak akan pernah gagal dalam hidup ini. Karena Tuhanku sudah mengangkat aku ke tempat yang lebih tinggi. Mengangkat aku menjadi orang-orang yang luar biasa. Sidah Pustaka Si Badia uga Dibata ngangkatken generasi muda. Jusup. Uga Dibata ngangkatkenca menjadi generasi muda yang luar biasa. Uga ka Dibata ngangkatken jabu Jakup, jabu Job, iangkatkenna si ngatakenca kita enda la sembarangen. Payo Covid tetap denga erdalan, tapi erperang me kita, erdandanken Dibata jadi gegehta, la kita talu, la kita mbiar. E maka, Dibata enggo peteruk bana guna njumpai aku ras kam. Mari kekelengen Tuhan, sipeteruk ka dage banta i bas masa-masa Advent enda. Sipeteruk ka dirinta, Dibatanta peterukna dirina guna njumpai kita manusia si perdosa. Mari sipeteruk ka dirinta guna njumpai teman-temanta, gelah tambah kinitekenna, gelah tambah kemalemen atena. Yesus reh njumpai aku ras kam, maka aku harus njumpai kam kerina guna mpeteguhi kinitekenndu. Dibata si masu-masu kita kerina, selamat Minggu Advent, Dibata tetap engkelengi kita. Ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan i bas kataNdu si sehkenNdu man kami. Maka kami enda anak-anakNdu si serta i adep-adepenNdu. Janah kinisertan e me si harus icidakken kami, nandangi kerina manusia, nandangi kerina isi doni enda. Maka kami serta erdandanken perkuah ateNdu, si nebusi dosa kami i kayu persilang. Ipebadiaken, iangkatkenNdu me kami, gelah kami jadi manusia si serta. Reh Kam ku doni enda, guna jadi seri ras manusia, dingen ngajari, mereken keselamaten nandangi kami kerina anak-anakNdu. Bujur Bapa, i bas kataNdu, reh kami i bas gelar AnakNdu, Jesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Perpulungen kekelengen Tuhan, mari asa bancina radu ras kita kerina tedis. Mari radu ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, langit ras doni. Aku tek man AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh dari si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna ku arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinigeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen kundul kam. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukurta i bas enggo kita ngaloken Kata Dibata. E maka mari radu ras kita ersikap lako ngendesken persembahenta. Kekelengen Tuhan, seh me masana kita nehken persembahenta, erkiteken Dibata nehken padanNa guna ngkelengi kita. Kata Dibata selaku palas i bas kita nehken persembahen enda, isuratken i bas kitab 1 Kronika, bindu 16 ayat 29, nina, "Pujilah gelar Tuhan si mulia, babalah persembahen, jenari ngadaplah man baNa ku rumah pertotonNa. Sebab Tuhan ncidahken baNa alu kemulianNa, erjimpuhlah i adep-adepenNa." I bas kita nehken persembahen pengataken bujurta man Dibata, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 303. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, ise kin kami enda maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Tangkas kal gejapken kami, maka kerina si lit i bas kami rehna kap i bas Kam nari. Tanda meriah ras malem ate kami, o Bapa, endesken kami persembahen kami enda man baNdu. Alokenlah Tuhan persembahen kami enda bagi bau si merim si mehuli si ngeni akap Kam. Jenari Bapa, ajari Tuhan gerejaNdu, lako makekenca guna pebelangken beritaNdu si meriah. Bapa si ni Surga, sampati dingen ajari pe kami, gelah ngasup kami makeken pemereNdu si lit denga i bas kami, gelah banci kami makekenca sentudu ras peratenNdu, jadi keriahen ras kemalemen ate nandangi kami kerina. Bapa si ni Surga, i bas paksa enda pe, kami ertoto nandangi kerina ngawan-ngawan perpulungenNdu, si paksana mungkin saja lit paksana sakit, opname i rumah sakit, ntah banci jadi paksana isolasi, bage pe ras ikut ras orang tua kami si Saitun, si mungkin saja la banci hadir i bas kebaktin Minggu, i bas kebaktin i tengah-tengah gereja, erdandanken aturen protokoler kesehatan. Ertoto kami, Tuhan, Kam si masu-masu kekelengen kami enda. Masu-masu kerina kami si menikmati ibadah online enda. I japa pe kami ringan, o Tuhan. DudurkenNdu tanNdu si melias nandangi kami, Bapa, gelah alu bage nangtang kerina pinakit i bas daging kula kami. DudurkenNdu tanNdu si melias, Tuhan, lako mpeteguhi kami i bas ndalani perbeben-perbeben si lit i bas paksa enda i bas kegeluhen kami. Tuhan, tegu-tegu kami, gelah ula kami mampa erdandanken situasi si lit i bas kami. Bage pe Bapa, i bas paksa enda, ertoto ka kami nandangi kerina tim medis si paksana erdahin, tim gugus covid si tetap guna nehken pelayanen, mereken persinget nandangi kerina kami masyarakat si rulu enda. Pasu-pasundu tim gugus covid i bas kami, i daerah kami, i kuta kami enda pe. Gelah alu bage Bapa banci tetap ipersingetina kami lako tetap nggeluh i bas prokes. Jenari tim medis pe Tuhan pasu-pasundu ia, i bas perjuangen-perjuangen si nilakokenna guna nehken kekelengen nandangi kerina pasien-pasien si terpapar covid. Tuhan si masu-masusa, rikut ras kerina keluarga, gelah ia pe tetap sehat mejuah-juah. Jenari Bapa si ni Surga, ertoto kami nandangi pemerintahen kami, pemerintahen Republik Indonesia enda. Tuhan, Kam dage si nampati presiden kami ras tim kabinetna, bage pe ras stafna, gelah banci aturkenna negara kami enda sentudu ras peratenNdu, terlebih-lebih alu pengaturen si nilakoken kekelengen kami enda. Aminna pe lit prediksi, lit peningkaten ka pepagi serangen covid si peteluken erdandanken situasi pergantian tahun bage pe acara-acara si deban. Banci Tuhan, bas proses peningkaten enda la mekelek, janah banci mis iatasi negara kami enda. Bapa si ni Surga, bage pe ertoto ka kami nandangi kerina serayan Tuhan i japa pe ia ringan. Pertua, diaken, emeritus, bage pe pandita kami, moderamen kami, Tuhan si masu-masusa Tuhan, gelah alu bage, i bas dahin-dahin pelayanen si nilakokenna pe, banci sehkenna terpuji gelar Tuhan. Nandangi runggun kami, GBKP Jalan SM Raja, si nikapken acara ibadah online enda pe, bage pe ras tim si ibabai i bas moderamen nari, IT, Tuhan si masu-masusa, gelah kerina kami enda ndatken kejuah-juahen. Bage pe Bapa, nandangi kerina kekelengen kami, si ndauh si ndiri adapen kami nari, i japa pe ia ringan, o Tuhan, Kam dage tetap si masu-masusa. Endam toto ras sembah kami, radu ras persembahen kami, Bapa, reh kami i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, mari radu ras kita kerina tedis, lako nehken perpadanenta man Dibata. Mari ras kita tedis. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si tetap erpengarapen man baNa. Aku tetap erpengarapen man Tuhan, sebab Ia me Dibata si erbanca aku megegeh. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ertima nandangi penampatNa. Aku tetap ertima nandangi kerehen Tuhan, sebab Ia nge si erbanca maka masak kebiarenku. Dibata tetap nehken padanNa man banta manusia si ngarapken gegeh i bas Ia nari. Aku tetap nimai kerehen Tuhan, alu tetap ernalem man baNa, sebab Ia nge si pegegehi aku, janah Ia nge si pedauh kebiarenku. Guna peteguhi perpadanenta man Dibata, mari radu ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 334. Mari ras kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus man banta, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dulu si jahat nari. Ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Turang ras senina, bengketilah kegeluhenndu si tep-tep wari, gelah kam tetap ngasup alu tutus ngikutken pendilo Dibata. E maka alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Perkuah ate Tuhan Jesus Kristus, kekelengen Dibata, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kam kerina gelah. Amin. Mari ras kita ertoto. Ersimulih kami ngataken bujur man bandu Tuhan, bekas penemanindu ibadah kami bas minggu enda enggo banci erdalan alu mehuli. Kam dage si masu-masu kerina si ertugas i bas minggu enda Tuhan, berekenndu kemalemen ate, baik song leader ras kerina si la terbelasken kami sada persada i. Man pendeta kami, bage pe pertua kami Tuhan, berekenndu lalap kepentaren, kejuah-juahen, keriahen ukur pe man bana, gelah alu bage berita kerna gelarndu erbelangna. Bagem Tuhan, kentisik nari sirang mulih kami kari bas rumahndu pertoton kami enda, ku rumah kami sekalak-sekalak, Kam si nemanisa. Reh kami ku Tuhan, i bas gelar Kristus Tuhan kami. Amin.